Maitei mba'eichapa, hoy vemos cuidados de la salud en tiempos de pandemia. Mba'e ikatu jajapo ñaneresãi hag̃ua. Qué podemos hacer para cuidar nuestra salud? Anítei roja nderehe coronavirus. Ejohéi araja nde pokuéra y ha havõ reheve. Lavarse las manos frecuentemente con agua y jabón. Ndikatúirõ rejepohéi eipuru alcohol en gel térã alcohol común y reheve. Disolver el alcohol común en una proporción de 70-30, 70 alcohol, 30% de agua, aproximadamente. Eipuru juru mo'ãha, usar tapabocas. Ani epoko nde resa, nde juru ha ne tĩre, ani oike nde retépe coronavirus. Evitar tocarse los ojos, nariz, boca para evitar el ingreso del virus. Ndeju'uva'erã nde jyvanga pa'ũme. Toser en el pliegue del codo. Eñemoĩke metro y medio nde rapichágui. Mantener la distancia social. Ponerse a un metro y medio de otra persona. Jepohéi rehegua, lavado de manos. Emyakỹ porã nde po y reheve. Moja bien las manos con agua. Emoĩ havõ nde po tuichakue. Coloca el jabón en toda la mano. Eikyty porã nde pokuéra oñondive. Frota bien las manos entre sí. Emboaty ne kuãnguéra, ejunta ne dedokuéra ha eikyty nde popytépe mokõi po reheve ejapo upéicha. Junta los dedos y frótalos en la palma de la mano opuesta, haga lo mismo con ambas manos. Ejohéi y potĩ ndive ha emokã porã mokãha ndénte reipurúva reheve. Enjuaga con agua limpia y seca bien con una toalla de uso personal. En el punto 4, emboaty ne kuãnguéra es lo mismo que ejunta nde dedokuéra.